19 Amtoli Golagati constituency ni bisingo khobjak Chanduwa Gulirai kamini takuk Budurai Deborma saksore hamya nukungo rangpusak ajinai kwrwi bumabo sak hamya salja maimasakhai salnei maimasaya o kokno khanawi tongwi malailia Ampurani chikla bodolrok borongni je mansak mairum tei nukungni manikhini je nangmani pai kabukha tei amchaini NDC MLA nobo borongni nukungo thangi nainani kobukha aro thangi manjagikha DK Deborma Raju Deborma Liton Deborma Tridip Deborma Johnson Deborma Akash Deborma abo haiklaino samung kahamni bethai tanglai tongo chini tiprasa siklaro nainedi chini tikreng koktomani mangkliwo habis disisai cukup turau menikajan rob tangme yang ke sebesia hati kelai jarang pas suya dos tek absia pas tek absia kupon sos tek arah ke dos tek anak hati kaje kaboi sepeda nhưng nó phải mặc của tụi lại về lên bố tê ràng tê bớt này ràng thang đi rồi mà rồi ta anh mà tụi mặc hơi của mày vậy ta mong mani bo hai pui lao ta mong mani bây giờ cái lúc mà về lên kita ta dùng cả tụi himaya aja serai perubahan bisa omong asa bokoram him baik lah yo. agin simeda wah ta ini aja perubahan kuya ini roh aja kerakah kuya sama ya tabo ada Germany ni ate ta Germany no kisah kota. kan si kang yakan zata Do asuli. singto tini onek hasanli phaika angkai sing tini phaiman ingka obo tamo parak lai khabong ni obo ka Chanduwa gule Chanduwa Guliram klayo angkai obo je nuk phaimani bini nukhungni onek hamya no singto nugui tongo onek jagani no nugui tongo hamya bini obo angkai borok ni nukhungo angkai borok je 3 members tongmani bebak obo haimamang borok sorry hamya bolte iko yango bo tongo bini nukhungni borok bobo kisa bini ungkoi thangmani bagai do bebak ungkoi phana mangkhana brand ni bagai kisa issue ngi mangkhana angkai bini je manai tongai hinai bobo paralyze ungjak angkai bini ama hanjangnai bobo yakungyak asuk jurkai himbai manya angkai tabuksuk joratoi to bongni je obo to tini khana paikya je samani tabuksuk joratoi to borok bata ekjon ase bini ama se manpu angkai abo bai to asuk to cover hingya abo singjotono saimano angkai bini buslani bagai bo bata system khlai rekha angkai belai chanai angkai je yango tabuk NDC MLA hinai chongjak tongnai phana nini member chairman tongnai phana bongni o kamini phaiye kisa borokno naifeke ba sanai bongni document je khaijia tongmano document khaire khaiba belai chanai anga sungno sanani musungo mantri rongno to angkai tini to ang to tetam sasinai ba chini tiprasa rongni ba jingjal to te pailengla khano ma tongo obo haimamang nugui tongo mia ani team no call khai yango bo sakoro maimase hini saka angkai boro iskulo phano baluari phano boro khesari chao hini saka angkat pore ana sakormani pore fungo bo number rakha bar call khayo nai nang khaigara dini ano rakha ang khaimani pore angkai bono sungka bobo hai angkai bo sawo chanani kise phano kori hini chao obo haita bongni nukhongo onek choli hoi tongo tini bo borok tabo se phaisa phano maimase yako angkai phai to nukhaimani to singmo abo to kosto nangkha bini amano kamorok nukha angkai abo to sana thangka angkai tebo logo bo hinma hai tebo kosto bo ungo singbo bo hai rokai nukpai kai angkai tei nukhung sayarok no parani ba je gana gini tongnai je sijak nukjak tongnai rok borok no thokai saya angkai belai chanai borok no ta thokai di je norok no sorka phano ro hoi tongkha norok ni yaktei borok no phaiei chadrop phano rekhai maibetei nungdrop phano borok no kicha sugri phaikai angkai belai chanai abo sakao tongnai bo nakhlai tongo somoy jotoni no phaio jotoni no manjagui bo mano obo hai ta khlai to nukhung chugyani borok no je remani abo kaisa public hanjagi remani kaisa sini borok chayano chadi ni remani orang rok no khoksa khongnai rohmano sakha angka belai selengma sisa khlaio abo sini bagui obo hai
ang to sini to ampra to para hinjago sing kaisa ampra kamini ni kaisa team khobjago sikla bodol hinai angkai ang to kaisa NGO bo chalogi feka sing to tongo sini team to Bangalore haste rogo onek jaga tongo baire rogo Tripura People Foundation ni sini director bo mkhai to Dinesh Deborma angkai bobo onek support khai tongo angkai yango bo sing logi ri oino panbaksa kaino sing yapiri to seoi tonglayo taksuk jora toi angkai norok bo otoi chugya rok no phainai feka angkai belai chanai মন্ত্রী হিনজাংনাই এমএলএ হিনজাংনাই এমডিসি হিনজাংনাই রকবো आं दिनै तो आंनि खाबायनो सानामुसंगो नायदि आं तो कोनो पलिटिक्स नि तो सानामुसंगिया जों जे बुथ सानानि फ्रो हिमिसे जों कोना कोना हासाल हासालो कागज लांबै रेवै बुथ नि बागै थांगो कय कयै किसा सारिओ किसा खानेओ कय थांगो जखनते पाइपामानि परे हंकाय सिनि बरकनो हिंसा फुनुंमा खलायो तला खिकलायमा खलायो अबहाय खायो सिनि बरक हंकाय अबहाय खायावै मन्त्रि हिनजांनाय एमएलए हिनजांनाय kaisa para visit khlaikya je kri dongna visit khlaikya borongno nok bareka gai to belai chanai sing nugui tongo tabo bisibak to kri dongno khaino sinugli hanma hai ganang rok si bisibak gari manui tongo nini nok manui tongo nini jatre jat wak manui tongo nini tok ini khetang bebak manui tongo angkai kri dongni bagai khai to sarkar koda kri na tamo abo to sing to te sanani to musunglia abo to jotno saimano lokorogbo angkai borongni usuk नखुं हामिया नुगै तंमानि यागुलसे सरकारक मासापाना ताबुसुक जरातै फाइनाय फेयाखौ अंकाय सरकार हिनजागैबो आबोखनो बेलो करै इंगयो सिनि जे त्रिपुराव सरकार तंनाय रक अबा हायता खलायदि कायसा चुगिया रकनो बरंनि कागज करै कागज लांबै बरक जे मानतै बरंनो रिदि बाटा खलाय रिदि आतपरे बरंनो सुजुग दिवै रिदि सुबिदार खलाय रिदि जेबा मुंसा बरकनो नों लामा गानावा दुकान खुलुगै रिदि जेमन बरक साइ मानद्रप sing tini nugui mangkhana norok to sing asuk tonga de exchange sing to nugui mangkhana sing ba asak high pay borok ya sing orot je tongnai sing je phainai kono high pay borok ya sing bo kaisa middle class family ni no romjago sing to phone ase je mantei je suktei tabuk jora tei koita case norok bo nugui mangkhana sing sonjuna ni ingkha hasina ni ingkha tabuk te kaisa sini o mona o guliran bini nokhungo phaikya Genoro wan sugai nai tebo tongmani singtini duita jaga thana tongmani bo to kaisa nei abo to cancel ngai thanga bo hospital thangmani yagulo sing abo to cancel khai te kaisa jaga phaika sing plane nong khai phayo thangnani duita jaga no cover khainani sing area sini boro tong hanai di sing khoi eleka ni romjago sing nini boro sokpai khanai di angkai jokonte bot nanani purkai kona kona thangai noro hasal hasal thangai se khaimano hongkai jokonte bot paimani pure kai norok tamani bagai boro no bahaike tonina nangba ke bus kango aku ke phunuk dita sini borong ni bagai norok tabuk se khayang ka bufrote development ngai ba norok saw development ngai ni bufrong nai oba hake khiklai tongmane pore boba hake development ngai ba kai nukhung chungena churi de nai di bong ni nok nai di bisingo habai nai di onek bong ni nukhung bo nai di norok nugui mangkhana singabo to pus khaibe no jotono ungko bayana norok nugui manana angkai ang to sanani musungo oba hake je chugya rongno atei ta khaidi ang bar sawo MDC मन्त्री हिनजानाय रनो बता खायदि जों ताबुसुक जरातै नगै मांखाना नरक मन्त्री हिनजानाय से नरक अबहायके नाया हंकाय सिनि त्रिपुरा दिबनफाना डेभलपमेन्ट अंगै मानगलाक अबहायके सिनि बर रंनो हिंसा फुनुगै तला किकलाय तनिका हंकाय बिनि सिनरक अबहायके सुबा खांखो बुसखां रखनि बागै थांवा आं तो बुसखांगो तो वान सुगै दङ आं जेक मानसाक तो खायनानि बागै जे यापिरि से मानसाक आं जे सलिसाक तो खायनानि बागै तो वान सुगै दङ सरकार आनो मजी रिथोरिया तो आनि जे मानतै आं जे सुक्तै आं जे हिमानसाक जरातै आनि यागलकसाक जरातै आं खायनो थांनाय सिनि बरकनि बागै आं फुनुगैनो थांनाय ओरैनो आं सुबानाय मानिनि जेसा प्रब्लेम ओंगै बचुबानाय कायसा हामियाङै बा बनो लगेरनानि बागै आं थानाय आं लासिमानो लासिया हिन्जावै आं एक टाकाङै बा सिनि बरकनि बागै आं थुंबै आखै जे मानसाक आं रैनाय सिनि बरकनि बागै Chuba mungo to manjak phaikya sini eleka to sing jotono phaikya angka yango tongo nini bum haitam hak Ridoy Deborma bo singno tini file logir phaikya singbo para saimia onek hasal ni phaimani angka bobo onek jagao sing lama bo sungi phaika bobo sungi phaikya bobo nugui makhana bini nukhungni bobo hai angka ang bono bo kaisa koina musungo ridoy no nini tabo o eleka khobjagai to tongo no but nungbo kaisa oba hake borongno sugyano tebo logero nani bagai ang belai khabai hambai maya foro nung tini logero phemam bagai
bwskango obo haike no sini borok no logi ri tong haito belai chanai bwskango agogrwnani bagwi hingke ang to asungno sanam nokni nokongni ekdom hamia chini borok tei tam wngna tongo kaisa borok mai machaya hini khnawi tini phungo wngma phaika tini hoi elagani team members rok mane bongni jemon condition hamia kesari mairum chawo hini khnawi belai dukho nangkha hingke tak phai khnakao nanani khugo जों फुङाव जे माइ खबसा सामानि ताबो फानजो जाया कोनसो आमनो दिबनि जाया कोनसो आमनो ঘৰত দুই ফাটি কা দিন हर तिजा खाथि साना हनसो गरैनि बागै अमा हाय हिंगे नर बवान सुंनाय दि जे नुखुं सुगिया बरक बमा हायके साइ दं हना बमा हायके एं दं हना ए ताम सानायबा abono ta iko बेलाय कसना खा फाय असो खाकसा लामा कलक अ एलाकानि बतंग माना माने बरक बो अ एलाकानि बरक बो फायै साइजो खाथेका अनेक जानाय बंनि बागै बंनि नुखुङो मासा हिमाया हिंगे अ नाना बो काहामकाय हिमाया हिंगे अ बिनि इको नानानि बिन मुनाय बबो माने सरि हामियानो बबो कुनु काम रक रां रक काहामकाय सिनिया ए आजि जानानि गरै तिताम सासनायबा obo hai no khungo nugui tongise sini bororok te bwsakai hinja phunungnani androso bagan borok khai tongmani se borok no obo haike ekdom selengma sisa ekdom sitra obo haike thokai chao hongkai sini borok jibbono phana sungsa sangoi mangalak obo hai ta khaidi na sik tongo jora phayo phaya angya o somoyo nung ma wan sugana tin phati cha thani ek phati ma cha kha angkai wan sugana borok tini ek phati cha kha tabo borok horni bagai diborni bosaya ko horni bagai wansogo borok khana tamo sana abo norok wansug da naina ka obo hai borok no se norok thokai tongo hongkai ekdom selengma sisa obo hai ta khai di jimono phano sing salsa bohogo maiklai angkai sing tabuk diboro no chaya tongni singbo phungni hoite sajaya ko asuk lama kolok phaika lama hamia phaika wati bo wai tongo ha tui je khopcha nangoi phamane se sing lama o kai sing masaya tongoi tong hanga sini bohok bobo haingna hongkai obo hai borok no se norok obo hai ke thokai chao hongkai belai laisima sisa ang to te kuno to sanamu songlia hingkai asung